West Bengal da Trinamool Congress Maithiba Pinaba BJP ge Lanjang Pakpagi Lambida Chansginba Houkhre chahi tara manga hai humna palakiba Trinamool Congress Maithiba gi mahau tangadauri Houkhre tha khara asida pangthokiba West Bengal Assam Tamil Nadu Kerala amadi Union Territory oriba Pondicherry gi State Assembly Mikal gi vote masing thiba ngasi ayu anganbadagi akanba section thauranga loina hauki vote masing thiba asigi matangda Election Commission of India na Pung taret ka minute nifuta thadorakpa tongan ba state singi status matung inna assembly seat chaniga marifudara mari leiba West Bengal da haujik faubagi oina seat chaniga marifudara nithoida vote masing thibagi tabak chathari masida BJP gi mirep marifudara mapan mai pak pangamkre amadi seat chamaga supna tareta chawna mangchil tharga chatli Amaromda BJP ga akan balamba taunariba All India Trinamool Congress ki mirep nifuga mari mai pak pagalone na seat kontraga tareta mangjul thaduna BJP ki tung inaraga chatli haujik faubagi oina leiriba fibam asida BJP na West Bengal da anobalengak ama semnana bagi Lambida hena naksinba ngamlakli masiga iroina na West Bengal gi Chief Minister Oirambi Mamta Banerjee gi Trinamool Congress sahitara manga gi matungda BJP ki khutta Maithiba gi mahau tangadauri Amaromda seat chamaga kunga taruk leiba Assam Legislative Assembly Mikalda BJP na Congress Party bu chawna laksin bangamkre haujik faubada seat chamaga kulhum doigi vote masing thibada BJP na seat humbudra mapanda mai paktuna lengak semdana bagi magic number humfuga mari lanthok pangamkre loinena seat ahumdasu BJP na mangjil tharga chatli Amaromda Assam gi Mikalda chawna mai pakani haina thazaba thamkiba Congress Party haujik faubagi oina seat tara ganithoida mai pak pangamli amadi seat tareta mangjil tharga chatli Congress Party na majority fanglabadi Chief Minister oirakani haina panaramba hanagi Lok Sabha gi MP Gaurav Gogoi Jorhat Assembly constituency dagi BJP gi mirep Hitendranath Goswami gi khutta Maithiba nangkre Amaromda seat chaniga nifu humdoi leiba Tamil Nadu Legislative Assembly gi vote masing thiba asida Regional Party oiriba TVK na Assembly constituency humfu humdoida makoigi merep sing mai pak pangamkre loinena seat nifuga nithoida party asina mangchul thaduna anoba lengak ama sembagi lambida nakna chatli loinena mamangda lengak pairamba DMK gi merep kun ge taret mai pakibaga loinena seat kontraga nithoida mangchul thari ADMK na mirep kunga manga mai paktuna tung inaraga chatli nakalamarom seat chamaga nifu leiba Kerala Legislative Assembly gi oina hauji fawbada seat chamaga kunga taruki vote masing thibagi tabak chathari masida Congress Party gi mirep humfuga humdoi mai pakpangamkre state asida CPIM na seat kunga manga amadi IUML na seat kunga nithoida makoi gi mirep singsu mai pakre Union Territory oiriba Pondicherry gi seat kontra leiba Legislative Assembly gi hojik seat kunga taruki vote masing thibagi tabak chathari masida AINRC gi mirep tara mai pak pangamkre amadi seat anida mangjil tharga chatli loinana DMK gi mirep manga BJP gi mirep ahum independent ahum amadi Congress amasung TVK gi mirep ani mai pak pangamkre